Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan. Mudah-mudahan kajian ini dapat memberikan keberkatan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Pembahasan kita pada siang hari ini masih lagi lanjutan daripada yang telah lalu. Bagaimana kita boleh meningkatkan integriti kita dan kualiti kita solat jamaah. Sebanyak peraturan-peraturan yang kita langgar dalam solatil jamaah, baik daripada makmum ataupun daripada imam. Bahagian yang ketiga yang ditekankan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, bahawa kita pada salat subuh ditekankan kita membaca dia punya kadar bacaan 2 surah daripada yang pendek-pendek. Naam, ayaqra'a fi subhi surataini minal mathani madunal mi'ah. Membaca 2 surah-surah yang pendek yang mana kurang daripada 100 ayat yang pendek-pendek, yang dikatakan Al-Mufassal. Al-Mufassal ini merupakan surah pertengahan antara yang panjang daripada Al-Baqarah, Al-Imran, Al-Nisa, Al-Maidah sampai ke Taubah. Lepas tu seperti surat Al-Fath, sudah dianggap Al-Mufassal. Daripada Ad-Duha ke An-Nas dianggap sebagai Al-Qisar atau Al-Mathani. Ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang kita nukil daripada Ihya Ulumuddin, kadar kita baca adalah 2 surah yang pendek. Tapi kita di negeri kita ini, di Asia ini, tidak biasa kita baca 2 surah. Kalau surah yang kita sudah baca tu cukuplah, sudah Al-Fatihah. Padahal di negara Arab dia boleh sambung lagi. Naam, wadduha baca lagi Alam Nashrah. Naam. Kalau boleh sambung lagi Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Naam. Atau ambil yang pendek lagi, Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Naam. Itu yang terbaik. Tapi kalau dia jadi imam di mana dia punya makmum banyak, ada yang lemah, ada yang sakit lutut macam kita ni, yang sudah melintasi 60 tahun, biasanya jarang yang tak kena sakit lutut. Sebab sakit lutut ni bertolak daripada umur 50 tahun. Bila mana kita tak jaga permakanan kita, berat badan kita mempunyai pengaruh menjadikan otot kita boleh bergoyang. Nah, makanya itu diperlukan kita mengatasi makanan kita, minuman kita, tidur kita. Nah, diatasi supaya timbangan kita tidak melebihi hak dan menyebabkan lutut kita menanggulangi berat badan kita. Ini permasalahan. Nah, dan ini ditekankan oleh Islam. Ada 3 perkara yang menjadikan kita jauh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun perkara ini merupakan perkara asas dalam kehidupan kita. Nah, di antaranya banyak makan.
Biasanya banyak makan ini kita akan ngantuk, akhirnya tidur. Yang kedua tidur. Bila mana kita tidur, kosong otak kita. Waktu kosong otak kita, maka kita banyak bercakap. 3 hal ini dilarang oleh Islam. Kita banyak makan, banyak tidur, banyak bercakap. 3 ini merupakan satu unit pada biasanya, tak boleh dipisahkan. Orang yang alim banyak maklumat dia tak sembarang cakap. Sebab formula mengatakan tambah alim orang, dia tambah berhati-hati. Saya kalau pakar komputer, saya tak sembarang tekan komputer saya. Sebab akan menjejaskan komputer dan menyebabkan saya rugi. Saya mesti pandai. Saya mesti cleaner terus. Ada langkah-langkah yang kita tekan di komputer supaya komputer kita berjalan dengan baik. Kereta kita, mesti dijaga minyak dia. Kita waktu nak menyalahkan kita punya kereta, dia ada punya isyarat dia. Biar isyarat itu hilang, baru kita start kereta kita. Waktu nak berhenti kereta, paling kurang kita membaca Qul huwallahu ahad untuk menjaga quality engine. Begitu juga di dalam kehidupan beragama, terutama berhubungan nak mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Makan kita perlu, tapi mesti dikontrol. Tidur memang kita perlu, tapi mesti dikontrol. Tidur yang dikontrol dikatakan tidur yang rabbani, tidur yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Lepas Isya kita cepat-cepat tidur supaya kita boleh bangun jam 2, supaya kita membaca Al-Quran dalam sembahyang tahajud dengan penuh khusyuk. Maka itulah dianggap makruh di dalam Islam, sebagaimana dalam hadis kita bercakap sesudah Isya. Tapi kita sekarang ni dalam dunia moden ni barulah kita nak musyawarah sesudah Isya. Berhenti musyawarah sesudah jam 1, jam 2, menyebabkan kita lambat bangun subuh. Nak sembahyang tahajud tak boleh, nak biasa subuh saja ketinggalan. Tetapi kalau kita baca wirid, kita tidur jam berapa pun kita pasti bangun. Maka itu penting dalam sistem membersihkan hati, penting kita menjaga zikir kita. Namanya ratib atau al-wird atau al-wadhifah, al-wadhifatul yaumiyah, seperti membaca Ratibul Haddad, Ratibul Attas, dan kita membaca Ratib Al-Attas, Al-Habib Abdul Rahman Al-Attas, dan orang membaca Al-Ma'thurat Imam Hasan Banna. Comel juga kita baca. Atau wirid-wirid apa saja yang telah kita terima daripada tok guru kita, terutama orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Bacalah wirid-wirid ini, mampu membangunkan kita. Kita membaca akhir suratul Kahfi sebelum tidur dan minta sama Allah Subhanahu wa taala supaya Allah bangunkan, maka kita akan bangun. Baca Qul huwallahu ahad 3 kali, Al-Falaq 3 kali, An-Nas 3 kali. Hembuskan di tangan, sapu seluruh tubuh badan kita. Rasulullah amalkan 3 kali, insya Allah bangun. Baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Dikatakan barang siapa yang nak tidur, dia baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali, dia tidak akan meninggal dunia, melainkan dia berjaga, siap untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ditekankan untuk membaca Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali, semuanya 100. Untuk apa? Supaya waktu kita bangun, kita punya badan fresh. Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, dia mengandung dengan kelitihan dia menangani
pekerjaan rumah tangga. Dia minta kepada Rasulullah pembantu, amah, untuk membantu menangani tugas-tugas seharian dia di rumah. Kata Rasulullah, orang lain lebih perlu lagi. Tapi maukah saya ajarkan engkau? Waktu itu Sayyidina Ali ada juga, membaca wirid supaya waktu kamu bangun sehat tubuh badan kamu. Kata Sayyidina Fatimah dan Sayyidina Ali, tentu saja ya Rasulullah. Maka diajarkanlah, Rasulullah mengajarkan kepada Sayyidina Ali, sehingga Sayyidina Ali kata, saya tak pernah tinggal pun membaca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. Ditanya Sayyidina Ali, meskipun dalam peperangan Siffin, peperangan dengan Muawiyah, dia kata meskipun waktu perang dengan Muawiyah di Siffin, begitu pentingnya kita membaca wirid ini supaya kita kuat rohani dan jasmani. Kalau kita meninggal dunia, insya Allah kita meninggal berdasarkan fitrah. Mata 'alal fitrah. Apa artinya mata 'alal fitrah? Maksudnya kita punya akidah yang sahih. Meninggal berdasarkan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Pembahasan ini panjang. Wala kulli hal, kita ditekankan supaya kita boleh bangun dengan cepat dan boleh melaksanakan solat jamaah dengan tepat. Kita kadang mendengarkan satu hadis, dia kata barang siapa yang keluar dari rumah dia menuju ke masjid, di jalan dia membaca, Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaik. Ya Allah, aku memohon kepadamu dengan hak yang engkau tetapkan kepada orang yang minta. Semua orang yang minta, Allah sudah berjanji untuk memenuhi permintaan dia. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Bila mana hamba aku, wahai Nabi yang mulia, menanya engkau, Tuhan itu dekat atau jauh? Katakan dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Saya memenuhi permintaan orang yang minta, tapi dengan syarat, falyastajibu li wal yu'minu bi. Mestilah dia memenuhi perintah aku, mengikut kemampuan dia, dan meninggalkan larangan-larangan aku, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu syaratnya. Kalau demikian, berarti Allah akan memenuhi panggilan kita dan doa kita. Dikatakan Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaik. Waktu keluar dari rumah, aku minta ya Allah dengan hak orang yang meminta, dan saya juga yang minta. Wa bihaqqi mamsyaya hadza, dengan hak yang engkau telah tetapkan perjalanan saya menuju kepadamu ya Allah. Langkah-langkah kita, Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita. Satu langkah, satu dosa dimaafkan dan diangkat derajat kita dan digandakan pahala kita. Fa inni lam akhruj asharan bataran wala riya'an wala sum'atan. Sesungguhnya saya keluar bukan dengan congkak dan bongkak, bukan juga riya, nak tunjuk-tunjuk supaya orang tahu bahawa saya orang saleh. Bukan ya Allah. Kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik. Aku keluar daripada rumah menuju ke rumahmu supaya engkau, agar saya menghindar daripada murkamu ya Allah. Dan mendapatkan keridhaanmu. Baru kita minta sama Allah Subhanahu wa ta'ala, as'aluka, yang paling indah dan paling mahal yang kita minta, as'aluka an tunqidhani minan nar. Aku minta dari engkau ya Allah untuk membebaskan saya daripada api neraka. Wa an taghfira li
dzunubi, dan maafkan semua dosa-dosa saya. Innahu la yaghfiru dzunuba illa an, karena tidak ada yang memaafkan dosa-dosa ini kecuali Engkau ya Allah. Dikatakan dalam hadis ini, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mengatakan doa ini waktu keluar dari rumah, maka Allah akan mengutuskan 70.000, bukan 70.000 malaikat yang mendoakan dia. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma arfa' darajatihi, maafkanlah dia ya Allah, arrahmati dia, angkat derajat dia. Kabulkan permintaan dia. Mudah doa para malaikat supaya kita sukses di dunia dan di akhirat. Dan dikatakan Allah sendiri yang menyambut dia. Wa aqbalallahu alaihi biwajhihi hatta yaqdiya salatahu. Dan Allah sendiri yang menyambut dia dengan wajah dia, maksudnya dengan rahmat dia. Sebab Allah tak perlu nak turun ke bumi ini, di mana Allah tidak perlu dengan bumi ini. Bumi ini bagi Allah sangat kecil. Allahu Akbar. Akidah kita Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Dunia dan arsy, langit dan bumi, semua kecil bagi Allah Subhanahu wa taala, bagaikan setitik air di laut bagi Allah Subhanahu wa taala. Kita tak boleh membayangkan betapa besarnya Allah Subhanahu wa taala. Pada hari kiamat Allah mengatakan, jadilah engkau semua setitik air, maka jadilah dia setitik air. Jadilah kamu hilang semua, maka hilang semua. Tidak ada yang tinggal kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang tinggal hanya Allah saja yang mempunyai keagungan dan yang maha pemurah, Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tak perlu. Allah tak perlu dengan dunia ini. Allah tak perlu dengan arsy. Allah tak perlu dengan langit. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Allah tak sama dengan sesuatu, dan dialah yang maha melihat dan maha mendengarkan. Jadi Allah segala-galanya. Waktu mengatakan wa aqbalallahu biwajhihi, dan Allah menjemput dia dengan wajahnya, kita boleh terjemahkan bi rahmatihi, dengan rahmatnya. Maksudnya Allah terima kita punya langkah-langkah ke masjid, dan Allah akan menerima solat kita, tapi dengan syarat mestilah sistem berjamaah itu tepat mengikut Rasulullah ajarkan kepada kita. Rasulullah mengajarkan kepada kita, jangan rokok sebelum imam rokok. Mendahului imam boleh batal solat kita. Rokok bersama dengan imam, kita tak mendapat pahala. Jadi mesti yakin, kata Al-Imam Ghazali dan fuqaha kita, yakin bahwa imam kita sudah rokok, baru kita rokok. Imam kita sujud, baru kita sujud, untuk memperolehi 28 derajat, 27 derajat. Saya dikatakan bid'an wa 20 derajat dalam satu hadis. Dalam hadis yang lain bi 27 derajat, 27. Bid'ain bertolak daripada 3 sampai 9. Berarti dia boleh dapat 29 derajat. Antara 2 derajat, kata Al-Imam Ghazali, perjalanan 500 tahun. Allah. Jadi orang yang mendapatkan berkat solat jamaah, apalagi solat Jumaat, dia sudah masuk di surga sebelum orang yang meninggalkan solat jamaah. Makanya itu dianggap rugi bagi orang yang meninggalkan solat jamaah. Kita sudah jelaskan berkali-kali tentang pahala yang diperolehi orang yang ke masjid solat jamaah. Di antaranya pergi mendapat istana, nuzulan, istana, balik satu istana. Paling kurang dia boleh memperolehi istana adalah 10 istana. Banyaknya untuk apa? Allah
Allah tidak rugi dengan memberikan hambanya yang setia 1 juta istana. Tak rugi Allah. Sebab apa yang dimiliki hambanya, hamba dan apa yang dimiliki adalah semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ar-Razi dalam tafsirnya Mafatihil Ghaib, Allah Maha mampu untuk mendatangkan langit dan bumi berjuta-juta jumlah. Allah mampu dalam sekelip mata. Sebab begitulah statement Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah bila mana menghendaki sesuatu, dia hanya mengatakan jadilah engkau, maka jadilah dia. Itu Subhanahu wa taala. Jadi mudah saja bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita taat undang-undang bagaimana solat jamaah. Jangan sampai kita melintasi imamnya. Dan imam juga mesti cerdik. Kebanyakan kita imam ini di mana-mana saya lihat, sewaktu dia sujud, yang kedua dia bertakbir waktu dia nak naik, nak bangkit. Padahal dalam mazhab kita tadi demikian. Dalam mazhab kita setelah kita jalsa istirahah, sesudah kita sujud yang kedua ni, kita duduk dulu. Makmum sementara sujud, baru kita waktu bangkit tu sikit baru mengatakan Allahu Akbar, dan mesti dipanjangkan kata Imam Ghazali. Mesti seiring waktu kita bangkit mengatakan Allahu Akbar, bukan mengatakan Allahu Akbar dalam keadaan dia sujud yang kedua, menyebabkan makmum boleh mendahului dia. Nah, itu banyak sekenah. Tapi kita waktu di masjid tak demikian. Sebab yang diangkat itu adalah bukan saja hafal Quran, tetapi dia memahami cara-cara sembahyang, undang-undang sembahyang mesti kita tahu. Kalau dia melaksanakan ini dengan tepat, mengikut sistem jamaah, maka dia akan memperolehi 27, 29, 27, 23, 27 derajah. Banyaknya derajah yang dia perolehi. Tapi mesti kita tahu peraturan. Kita kadang imam sudah rokok atau sujud, kita masih lagi sibuk membaca Al-Fatihah. Ini benda-benda yang makruh. Meskipun dalam mazhab kita dia mengatakan selama kita ikut dengan imam daripada awal, maka kita boleh terlambat dalam 3 rukun. Itu ijtihad. Ijtihad. Dia tak punya dalil. Tapi tak apalah. Tapi ini bagi orang yang bermasalah. Kita orang yang tak bermasalah, cukup kita membaca Fatihah dengan tepat dan jangan dilambatkan. Saya tak bercakap tentang orang yang kena was-was. Kerana orang yang kena was-was ini dia bermasalah. Tapi ingatlah, semua fuqaha setuju bahawa bila mana imam berada di waktu rukuk dan makmumnya sempat dia masuk solat jamaah dan dia berdiri Allahu Akbar, dia rukuk, sempat mengucapkan subhana rabbiyal azimi, ada yang menambah wa bihamdi, maka dianggap dia mendapat 1 rakaat. Begitu juga kalau seandainya dia tak baca Al-Fatihah. Tapi kita punya mazhab mengatakan kalau seandainya diberikan peluang untuk membaca Al-Fatihah dan dia tidak baca Al-Fatihah, dia lupa, maka wajib dia bangun sesudah imam salam untuk menggantikan membaca Al-Fatihah, kerana dia meninggalkan rukun dan dia mesti sujud sahwi. Tapi bertentangan dengan statement semua fuqaha bahwasanya bila mana dia mendapatkan imam dalam keadaan rukuk dan dia boleh membaca subhana rabbiyal azimi sekali atau bihamdi, dia sudah dianggap mendapat 1 rakaat. Jadi tak perlu kita bimbang. Jadi penyelesaian saya, kita usahakan nak membaca Al-Fatihah semampu mungkin. Yang mengikut saya punya pengajian, kita berusaha membaca Al-Fatihah semampu mungkin.
Kalau imam sudah rokok, silakan rokok. Kita sudah berusaha. Nah, daripada kita imam sudah sujud, dia masih ada lagi sibuk membaca Al-Fatihah. Nah, dan ini bermasalah. Nah, jadi kita mesti menjaga, kata Al-Imam Ghazali. Nah, kita membaca surah sesudah Al-Fatihah. Sebaiknya kalau solat subuh tu kita membaca 2 surah Al-Mathani yang pendek-pendek, atau surah yang mempunyai ayat 100 atau kurang daripada 100. Tapi itu bila mana kita yakin bahawa yang ikut di belakang imam adalah semuanya sihat walafiat. Tapi bila mana sudah banyak makmumnya, yakin bahawa ada orang yang bermasalah kesehatan, terutamanya sakit lutut, seperti kita ni yang sudah lebih daripada 60, maka itu mesti dijaga. Seorang sahabat datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, nanti aku jadi imam." Kata Rasulullah, "Anta imamuhum." Tapi ingat, jaga orang yang paling lemah yang menjadi makmum, yang paling lemah. Kita mesti mengetahui dia punya kondisi kesehatan. Dia merupakan patokan utama dalam salat jamaah. Nah, jangan kita seenaknya nak membaca panjang-panjang. Konon-konon kita hafal Quran dan suara kita banyak, tak? Jangan. Nah, saya pernah hadir ziarah Syekh Kishik, Syekh Abdul Hamid Kishik, waktu keluar dari penjara. So dia alim besar. Dia di penjara di rumah. Saya waktu sudah solat maghrib, saya solat dengan beliau. Dia hanya baca surah-surah pendek saja. Dia kata, "Ya waladi, itulah surah yang semestinya kita baca. Surah-surah pendek ini dia punya cerita sudah lengkap. Surah-surah panjang kalau kita bukan alim, nak mengambil beberapa ayat kita kadang salah, sehingga kita membaca pertanyaan Allah Subhanahu wa taala, tak membaca jawaban Allah Subhanahu wa taala. Allah kata, sesiapa saja beramal saleh, tentunya jawabannya akan dimasukkan syurga. Dia baca seandainya barang siapa yang beramal saleh, man amila salihan min dzakarin aw unsa, Allahu akbar. Kalau negara Arab, orang akan bertanya, "Ya Allah, apa dia punya pahala bagi orang yang berbuat amal saleh?" Dia menunggu, dia dapat bidadari ke, masuk syurga ke? Itu mesti diperhatikan. Di dalam kita membaca beberapa ayat daripada surah yang panjang. Jadi wasiat Syekh Abdul Hamid Kishik, bacalah surah-surah yang pendek. Sedaklah bagi imam yang bagus suaranya dan bacaannya, meskipun surah-surah yang pendek, kita pun hati kita tenang, makmum dengan dia. Seandainya dia baca dengan baik, tidak semestinya dia panjang bacaannya dia. Nah, kita tak melarang untuk membaca surah-surah yang panjang, tetapi mesti tahu namanya ilmul waqafat wa ilmul ibtida. Dia tahu di mana dia wakaf dan dia tahu di mana dia bermula untuk baca. Sebab ini akan bermasalah. Nah, kadang kita tengok orang tu bacaannya sudah sangat, nah, hafal Quran, tapi dia tak tahu wakafat. Nah, dia memulai bukan pada tempat memulai, dan dia stop bukan pada tempatnya stop. Jadi ditekankan di sini Al-Imam Ghazali kata, bacalah 2 surah yang pendek-pendek. Inna a'tainakal kautsar. Nah, kemudian idza jaa nasrullahi wal fath. Rakaat kedua baca qul huwallahu ahad, Al-Falaq, An-Nas, cukup. Nah, dengan suara yang bagus dan bacaan yang bagus. Jadi kesimpulannya kata Al-Ghazali, mesti imam cerdik dan pandai memperhatikan situasi makmumnya. Jangan dia sembarangan membaca, saya baca je. Nah, jangan sembarangan dia, apa yang dia nak lakukan, dia lakukan. Perhatikan orang yang paling lemah. Nah, perhatikan orang yang paling lemah. Kemudian dia menjelaskan mengenai 3 perkara rukun yang kita perlu jaga. 5 minit lagi. Nah, 5 minit lagi. Nah,
Di waktu dia rokok dan sujud, mesti imamnya dia menjaga kondisi makmum. Jangan sampai melintasi 3 kali subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. 3 kali je. Meskipun dalam satu riwayat Rasulullah pernah membaca 10 kali. Subhana rabbiyal azimi 10 kali, subhana rabbiyal a'la 10 kali. Tapi bila mana jadi imam dan banyak, kata Imam Ghazali, banyak makmum yang bermasalah, maka kita jangan melintasi 3 kali. Kita makmum, ya selama imamnya masih lagi rukuk, kita perbanyaklah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala dan istighfar. Akhir amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum meninggal dunia, kata Sayyidatuna Aisyah, kebanyakan mengatakan waktu sujud dan rukuk, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Dalam satu riwayat lain, subhanallahi wa bihamdihi Allahumma ighfirli warhamni. Tapi karena kita bertanya, kita sekarang ini kebiasaan yang diajarkan kepada kita, yang kita nukil daripada Rasulullah. Rasulullah kata baca waktu rukuk, subhana rabbiyal azim, boleh ditambah wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la, kita sujud, boleh tambah wa bihamdi. Kita nak baca juga astaghfirullah wa atubu ilaih dan Allahumma ighfirli warhamni. Kita baca waktu sudah mengucapkan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilaih, dan boleh tambah lagi Allahumma ighfirli warhamni. Karena sesudah membaca zikir ini dalam keadaan kita rukuk dan sujud terutamanya, Allah akan mengampuni dosa-dosa kita dan Allah akan merahmati kita. Apa maksudnya Allah mengampuni dosa-dosa kita? Maksudnya Allah membersihkan badan kita, rohani kita di dunia ini, supaya mudah kita masuk syurga. Karena warhamni ay adkhilni fi rahmatik, masukkanlah saya di dalam rahmatmu, dan rahmat Allah Subhanahu wa taala adalah syurganya. Kalau Allah sudah memaafkan kita di dunia ini, berarti apa yang kita minta daripada Allah akan Allah tunaikan semua. Jadi mestilah imam tu dia meringankan rukuk dia dan sujud dia. Kalau kita imam dengan jamaah seperti ini, jangan melintasi 3 kali. Ataukah seandainya makmum semuanya setuju, bilang makmumnya kata aku nak 10 kali, tak ada masalah. Karena dikatakan dalam fikih, bila mana jamaah di masjid itu setuju untuk panjang-panjang, maka tidak ada masalah. Sudah sepakat semua dalam masjid nak baca suratul Baqarah dalam 1 rakaat, tak ada masalah. Di Mesir ada namanya masjid satu masjid, saya lupa namanya dah. Dia baca waktu tarawih satu juzuk, waktu salat tahajud 3 juzuk. Allah, dengan bacaan yang tadabbur. Bacaan yang tadabbur. Saya yakin di masjid itu, saya sendiri hadir, bila mana orang hadir di masjid itu pasti dia menangis, mesti membawa tisu banyak. Suara imam bukan cantik sangat, tapi dia hayati Al-Quran Al-Karim, seakan-akan surga yang dibacakan di dalam ayat itu dan neraka ada di hadapan kita. Sehingga kita menangis. Kenapa demikian? Karena situasi dan kondisi hati daripada imamnya, dia dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pendekatan kepada Allah ini sangat penting. Insyaallah kita akan sambung wadhaiful arkan. Tugas rukun di dalam salat untuk membersihkan hati kita. Mudah-mudahan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وهببنا إلى المسلمين، واجعل لنا لسان صدق في العالمين. اللهم أنزل علينا من بركاتك وسكناتك ونفحاتك، واقض حوائجنا وهوائج السائلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق الحاضرين والحاضرات إلى فيه خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ هذه البلدة رنغانو وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الإسلام، وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.